mande tuan ruponya bapak si Ghazali lala pulang dari Rimbo pulang inyo mari kayu sawakatu abak tiba di rumah ruponya anak tak ada koknya seorang nambah namo Buyong Jahidin bakato le apa bagu lambe humia dan adek kau kamano le anak si Jahidin dari tadi tak ada mbok pandangi pie mandanga kato rupo itu menjawab mandesi humia onde angku junjuangan ambo abak Jahidin kece ambo la tuan sawakatu angku dalam Rimbo mangku disuruh Jahidin mantanasi pikasa wadape inyo bamain-main mangkuwe sampai nasi basamui gata iyonyo tangani di kakaknyo Buyong yatim tibo di rumah ambo la berang pulo sajaknyo ambo nala berang mangkuwe Jahidin hilang dari kampung mangkuwe sampai kini anak ndak babalik dong kuwe nyoturi banati tangka mangkuwe di mano kola kampung nanyuni di mano kini tampe tinggi ngakong kuwe mandak ngale kato rupo itu paneati bapak natabado yo kapado anak nanggadang yatim kamari waang yo indak yuang manusia sadangkan nambo nampaya yuang mangurekan manjanti ambo tado dewa ang paja yuang antangani dewa ang lepaja mulang tangan itu lekato le masuk itu nande bilang dagang di sinan paniati bapak ndak tabado tapi seketik yang dikatakan kau ndak sanang luang tinggal di siko buli barang ke yang dari siko kau nak ke Padang yang iko jalannya kau nak ke Jambi iko jalannya nak mati lawa angko kini di rantau orang mandanga kato rupo itu ruponyo anak nanggadang si yatim ko iyo gak palawan apo katonyo masu itu anta dia ba manjokan bana ba nan sorang tu mabae mandang anak lama lawan nanabak batambah pane kok jadi yang yuang karanta urang nangka dicaki rimau lawaang dalam Rimbo itu lekato bapak kandung yo tumpak dek buyuang nan si yatim malayo mae nyo buwe bungkusan kain nyo barangke pulo dari kampung kamano rantau kanyo adang manurui jalan curito batarimu pa eka bai siat ma ape marantau maalun rantau kabai rantau ko indak kabakep yang kapara gata bakarajo karajo dia bai siat kita tinggalkan buyuang yatim sadang dia bai masu itu to bilang balik bapak jomande sarato norma nak nambonsu bakato bapak kahumia humia dang adek kau barangke kau hari kini paila cari si Jahidin anak awak pie sampai basuo si Jahidin barangke kau jo norma nak nambonsu
cuma seketik pi dikatokan menangi abak disinan Umiyah dengakan bana kok pai kau mencari anak pi Sabalun basuwo si Jaidin Sabalun batamu anak kandung nang kampung Usah kau liek pi na rumah jangan kau jajak pi Sabalun batamu anak kandung kau indak balik pulang biar mati pi di rantau orang mendang kata suami dem bilang dagang di sinan nyoba kata kanak bonsu nak kandung bonsu sayang mandena biar dicari kakak kau si Jaidin menangi mande masuk itu ang turui bana mana ati tangkala Jaidin pulang lana waang dari rantau na rimbo di mano na labus lurah di mano na lakanyang kok lai waang idui juo nak lapatui babalik pulang janang turui na hati tangkar la Jaidin yona Bajalan mande jona bonsuyo jonorma masu itu kamano arah ditujunyo ke daerah Solo ke Bajalan kaki josi norma indak dirantang panjang bana di mapane inyo baranti di marami inyo batanyo anak nanindak kabasuo anak nanindak kabatamu Ola tibo inyo mula di maro nang kalaban kok dem bilang maro kalaban kasuwo kasawalunto kok tarui jalan kasilungkang rusuh kasia bakabakan Pabilo anak kabasuo lako are na dirantau orang la Jaidin Lako are dirantau orang bajalan lemande masuk itu tarui kaninyo kabajalan nang ka Solo langsung dituju mande bajalan jona bonsu kabajalan talita talete bakacang mamanje junjung lekat talita talalai nambah anggang majalang gunung Allah sarantang dugo rantang cukui katigo rantang panjang tibo di Solo le masuk itu dapet manyeo tampe urang diseo tampe urang dulu dapet manyeo di tanah garam di tanah le garam tampe tinggal tumpak de inyo le mande masuk itu jo apo idui ka disambung dibuek balik nyo lamang dibao ke pasarami dilai menggale lamang di batin mencari anak hilang yo mencari si Jaidin